Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang sota mulai parmingguota di manugoton, tapasada marohata, martangiang mahita di bagasan rohata be. Amin. Marede maita sian buku ND 125 ayat sada dohot opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marolop-olop midas ibana sudehamu, ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marop do ibana sudehamu. Ale akana marsak roha mida ibana nasai laon. Las do rohaku di akana madok tuau. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu pado mo jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi jala udok kami maulayate tuho
alani saluhut nabi nahemi patu pahon nangoluan nami. Saya dongani mahami marhite ite asini roham. Asa upikiri hami toktong natinaumu dohot ama matem. Asa warsako kami dosa nami, jala asa tubuh dihami aporsiaon nasitong. Jala asa marroha aholongo kami uhud madok mauliate tuho. Asa olo hami mangyutoko rodi hamatean ale Tuhan Yesus. Di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut uria naung tinobusmu. Marhite-hite mudar-muna badiai, olat nion rodi saleleng-lelengna. Amen. Tatangi hon ma patik ni debata di minggu letare sadarion. Ima sian patik na parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo jahuba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaomu. Jaladang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobwaon manang siolon. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ay ona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingut amuma pabadiao nari minggui. Dina onomari maulahamuna sasiulamu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradian ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe, manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di pangisini hutani halak pena mangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa de bata langit do tano do laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba. Ari paradian nai jala di parbadiai. Palimahon. Ikon pasanga pemudo natorasmu asa martuaho. Jala leleng mangolu di tano nani leon ni Jahoba de Batam diho. Paonopon. Una komamunu papituhon.
Unakko mangalakku pawaluhon. Unakko manakko pasiahon. Unakko olo makatidakkon hata naso tutu maralohon dongan jolma pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado padok ni debata taringot tupatik na sapului. Odo. Auhudo jahoba debatam ninna debatata. Pargogo na suatu dosa jala parrimas. Siluluo dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoroa diau. Alai asido rohaku dia akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roa diau, naso mangalaosi patike. Ima saatna, atong rak mangidogogo mahita, siatuata debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, maulaon nahobar tu patikmi. Amin. Tato poti madosa tanah godangi di hadapan ni debata martangi yang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan para si rohami dahami nada ngolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahata dohami tubuh, jala dakado ngapor siau di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalosian nami. Sai ingot mahami obartu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus,
marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegema baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Humokop hita gabe dosa doibana naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapon madi debata nadikicang. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di minggu letare sadiarion. Ima sian Lukas 15 ayat sada rodi pitu tajahama margati sore. Dungi ipasol hop torop akasi jalau beo dohot si pardosa dirina tu ibana lao tu mangion hatana. Jadi marbungut-bungut ma'aka parise dohot suboto surat, ia hatana sida, dijakon ondo aka pardosa, bola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe dia tahod ibana ma upasaot tunasida. Ise hamu sahalak par biru-biru 100, anggota depar sada siani, naso tumanggalhon nasia pulsia idulada, lau mamangalui naso taridai, pai maju paksa, ia dung dapotsa, dia pehon matu abara nasian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jaguna, di papungu ma ale-alena dohot hombar hundulna, di dogma tu nasida, marlas ni roha mahamur rab dohot au, ala jupang au biru-biru kunam magoi. Udok matu hamu. Sumat tu sido gumodang lasni roha di Banua Gijang. Mida si pardosa sahalak. Na olo paubawar rohana. Asa mida sia pulu sia partigor. Na sopola paubawar rohana sida. Ima sahatna. Martua maakana tumangion hatani debata jala nau peotsa. Amin.
taha tidak ko maha porsiautai, songo nahi tindak idakon ni dongata saha porsiaun disadok portibion, rap maita madok, au porsea di oba, ido ama pargogo naso tu dosan, natu mapalangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehuba nasasadai, imana tidubuon nisi Maria, naga begabian sianton di parbadia, andora sohabubuan, ido tuata natu mau na bernit di pangumuan nisilatus, na mate tarpajal do ibana diau penorsi, na tuat tu banua toru lunita, na mulak mangolu diari patoluhon, na manai tu surgol lau hudul tu siamu ni debata jauh, amanai pargogo na sotu dosa, disima ibana mamulak sogo tu tano, mangumi halak na mangulu dot na mate, au porsea ditondi porbadia, jala adok sada huria nabadia. Uria topan niala Kristen akan abadia. Do dia sesani dosa. Do dia tai nama dok. Mulak mangulu doso daging niala naung mate. Do dia nguluan nasora suda. Amin. Horas madi hamu amanginang, horas madi hita saluhutna. Titing di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu 27 Maret 2022. Permingguan di HKBP Rawamangun. Jadwal dohot atau tuan di permingguan di HKBP Rawamangun, boy mata jaha di harotas titing ni Huriata. Mardomu alanunga di Totopon DKI Jakarta, gabe PPKM level 2, mulai bulan April 2022, ruas nanaing marminggu di gereja nunga boibe tolu halak sabangku dohot tetap menjaga protokol kesehatan. Pertangyangan week Rabu 30 Maret 2022 pukul 10 siang Patupon ni Huriata do pertangyangan week marhite live sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa modohoti pertanyangani di Bagastabe. Jadwal periodisasi seksi-seksi. Sosialisasi tu periodisasi sudi seksi nunga di Patupa tanggal 10 Maret 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja. Jadwal rapot pamiliton seksi boima di Bereng di Harotas Titing. Kerjasama Dewan Koinonia dan Marturia. Dewan Marturia bekerjasama dengan Dewan Koinonia di bulan Mareton patupahon program pelatihan pegabaran Injil ABC Kit EE tu guru sekolah minggu HKBP Rawamangun marhite online. Ima nadi mulai tanggal 24 Maret 2022 pukul 10 siawib. Pelatihanon boido dohoton di ruas. Informasi lengkap boima menghubungi Ketua Seksi Sending Dina HP 081 297 65693. Tuhatama nama masuk-masuk kegiatan pembekalanon. Padidion Nabadia. Minggu 3 April 2022 di permingguan pukul 10 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tudak danak. Ruas nanaing mabuan dak danak majalo Padidion asaro mendaftar dohot marguru hari Jumat tanggal 1 April 2022 pukul 10.30 WIB jala dibuan ma surat pengantar sian sintua wikna dohot kartu keluarga Huria. Ibadah kesehatan Inanomi. Senin 4 April 2022 di Patupa Huriata do ibadah kesehatan Inanomi HKBP Rawamangun maringanan di Ancol. Sude Inanomi
asa madohoti ibadahi. Webinar kanker serviks. Hobar tu program SPH Kamis 31 Maret 2022 pukul 10 siang di Patu Pahuriat Tado webinar kanker serviks dohot vaksin HPV bekerja sama dohot moderator event by ASHA pihak ketiga dari MSD. Pembicara Ima Dr. Unedo Markus Hansi Hombing. Ruas Nihuriata Niudang Asama Dohoti Webinari Sebinaron dihobasi Punguan Ina Gloria. Kontak person Nyonya Sintua J. Pangaribuan Las Maria Boru Simanjuntak HP 081 314 63 1119. Pendaftaran calon ketua Naposo Pulung. Hobar naung nimulaan kepengurusan seksi tahun 2022 sahaturi 2022 Naposo HKBP Rawamangun membuka pendaftaran tu calon ketua Naposo HKBP Rawamangun. Doho syarat boima dijaha diarotas titing manang web HKBP Rawamangun. Titing nong berbagas, nunga majalo pasu-pasu parbagason, Glorian Daniel Napitupulu SE, ruas ni HKBP Rawamangun, uik utan kayu manis, anak ni amata Dr. Andus Torang M. Napitupulu, tubuh ni nata delima Borus Sutumeang, dot orana Dr. Gloria Permata Usodo Borus Simanjuntak, ruas ni GKJ Sampangan, Kradenan Semarang. Burunya amata Dr. Andus Heri Usodo SE Mkom. Tubuh ni inata Dr. Anda Tabita Sri Hartati Wilandari MKes. Pamasu-masuon hari Sabtu 19 Maret 2022 di Gereja GKJ Sampangan Kradenan Semarang. Tuhat tama nama maso-maso parsaripeo nasida, gabi parsaripeo nadenggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhata. Ruas namoding, na di hari Selasa 22 Maret 2022, nunga jumulo moding sahalak ina, mutiara baru silalahi, umur 81 tahun, tinading di amata, situa japosten nenggolan nahinan, alamat Jalan Rawasari Timur, E24, RT2, RW1, Wik Rawasari, Cempaka Putih. Tudian hari Kamis 24 Maret 2022 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaunoni. Pelean dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinarade ni tuhata di pasu-pasu de batama aka barita masa dot ulaun aka sipatu pota bahen sangap di goarna songoni matiting di huriata minggu sadarion moliate.
Tabasonang marohata martangi yang mahita. Dami ni dibatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami inanami nang dihita saluhut na mamuji debata di bagas joroon nang marhite live streaming. Horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di bagasan mingguta manuguton. Imana tersurat di Pesalmen bidu 32. Mamuka maisian ayat 8 rodi ayat 10 sada. Pesalmen bidu 32 mamuka maisian ayat 8 rodi ayat 10 sada. Songonom mahatan debatana tersurat di sia manginang tapa itu ma di bagasarohat tabe. Huparohai jala hupodai peho taringot tudalan sidalananmu. Huiringirik peho dohot pamereng ni mataku. Unang tung songon hoda hamu. Manang songon halode nasomarroha. Dangolo dumonok tuho da pinatuduk ni kokang. Tung nalando parniahapan ni parjahat alai manang ise namarhaposan tu Jehovah haliakononna tusi asini roha. Marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marulupulup mahamu aliak kapartigor jala marede ma sudi hamu aka parsihohot marroha. Ima sahatna. Di hamu amanami inanami nang dihita salutna gudang do nama bahen las rohata. Takkuboto nuaing suk-suk do las ni rohamuna manginang manuguton. Suk-suk do las ni rohamuna manang alang songon kopi Jawa. Ay molo manuor kopi hamu tu warung molo lau hamu tu Badung manang tu puncak. Molo di halak Batak molo manuor kopi molo longai bana bekas minuman doninna itu kan. Molo halak Batak molo itu ba ikko sahat tu bibir ni galasido baru ma kopi na baru doninna kan. Ale molo longado umpamana nasau galasi nasaon do isina longa nasaon ai si manginumin na muse suk-suk dolas ni rohamuna baitik maon las ni rohatta alang. Adong secara umum idauta adong dua bentuk las ni rohani jolma. Las rohana alani situasi perdagingon portibi tabba pahoppu nampe covid tabba pacamotan tabba proyek do dia alai adong do lasni rohani jolma ima partodion roha nang pikiran. Dia donau mangat di bagasan nguluta. Unang salah hita manginang. Lasni roha todi do pikiran boi manaluhon rasa lapar seseorang. Boi do songoni. Lasni roha pikiran do todi tai boi manaluhon rasa lapar di bagasa siwiotai. Eulu do masa songoni. Ala ni lasir rohani na tuaon seorang pahupuna
lupa ibadah na semangat do pesian na sugutan. Holap pa ima-imahon pahopu pangkuaran. Mangam maho baba ina atok kijo jolo wereng jo pahupukon ina abe ngamar gorogi siwenna las ni roha na tumimpo di bagasan ngolo halak porsea ima molo juppa hasesaan ni dosa. Ini suatu sukacita dalam kehidupan kita. Ketika pengampunan diberikan Tuhan, ketika Tuhan tidak mengingat-ingat lagi segala pelanggaran kita, menjadi suatu sukacita yang luar biasa. Bahasa rikot di bagasan nguluta, lasni roh ado pengampunan, adong ma sada tudo sa songonon. Adong madua na mariboto. Satabi molo sarupa guarna dang nama nebak. Ade. Si akangan parupuado guarna si rumodang. Ito na bawa si ulup. Jadi Roma na duaon. Bapa ina ahai ai libur nama naik kelas tuhu tamahami jo mamere ngopung inna oido merdele ni majo hami tuhu tamamere ngopung atok songoni hubuat matiket da inna nana torasna isema dongam muna bao mak penon inna jadi lau mahala ko tuhu ta tinggal mana sida selama liburi di huta, dung tinggal selama liburi nama riboto on, adong ma di jebu ni natoras ni manang opung ni danakon, natoras ni bapak na, adok kora cendramata di lean, berbentuk salib tapi kristal, agak tibodo memang. Iba mai isi di gijang lamari. Alai nalomoan rohani siulo pun merbula. Saya merbulai mai bana saya merbulai. Dung merbula di bagas jabu habak korabulai tobom tu kristalon silang na kristali pocama ngame biyer siulo pun. Bah sautung mangamu anono pungina. Dung mabir ibana ma kristal silangi ditabudi homma dutasna. Asa unang adong nama boto. HP tarboto tu itona. Tarboto tu itona tu sirumod-dangon. Ngasai holsowan siulupun. Bah ngagawat beon. Saya beon na. Anggon uhumon nyopung na mau inna. Alai Roma sirumodang. Dappo laboto on nyopungi napocai tabuni homma alai. Ahana hurok ikonuluammu ninna. Olo kak, olo ito inna. Diului mak. Gabi hatuban ni sirumodang masyolo pun. Asal ahan ay suruh ni opung na, bay opung doli, bay opung boru. Siolopi majo opung. Inna. Dioloi siolop ma manapu, dioloi siolop ma menyuci piring, marhasonangan masirumodangon mangamudum. Di sadatiki ala nijut ni rohani siolopon Roma ibana. Opung inna ahai aido pung gabe marsala hilala. Bahasa marsala di hilala ho
Ai burjudo ho isuru songonon ulu do. Burjudo ho diulau kodo tu balian rapak. Diulau kodo manyuci do dia rapak. Ayah ora salam. Anu ngapotar ubaen silang kristali na cendera matai. Aido idia manuaing beko. Hutabinion di dia ditasu. Romau pungna. Ai hubering do siak kamarhu mardorop kristali poca. Alai hupai madu siakko. Asadong roha lahu pabuahun. Alai dangulu hui pabuahu. Gabe hatu bambaho sianitom. Saya disuruh-suruh ho. Ninna nasidama. Nang idauta siani amanginang. Pengaruh dosa dalam kehidupan kita memperbudak kehidupan kita. Dan menimbulkan rasa berdosa, rasa bersalah yang berkepanjangan. Ido ubay narikot di bagasan ngolu ni alak na porsea. Asaboy malua ibana siad dosai. Rikot do nanidok istilah kesadaran spiritual. Haukapon ni roha. Asa unang diparhatoban dosai. Suang-songoni nang pesalmen bidu 32. Dihilala Raja David bohado hadosa anna. Bohado di bagasan nguluna na didodoni dosa alani pangalahon ibana taringot tu si Uria. Taringot tu pangalah kuponna. Dia merasa bersalah. Dia merasa hidupnya sangat hancur sekali. Tetapi ketika dia datang kepada Tuhan, songon holong ni rohamuna namar pahopi lobisiani holong ni rohani debata maradupon hita. Bado holong ni rohata namar pahopu. Bado ino ngamung holong ni rohamu namar pahopu. Ubelga do holong ni rohamu namar pahopu manang marianakon. Nah, di rombelga, anggo yanakon olo dilicingi, ibel-beli dulu na julu kan, ale molo pahopu, holan dipilti bapak na pahopu na, bapak di sini ya, inna muse, jangan lalu-lalu tanganmu, inna, ape, na julu yanakon naon. Asa haseho ikasodo inna kan ale molo tu paupuna ya pung olo pung molo hita marado pahopu songoni labotna ublabot do bede bata maradopon hala na manopoti dosana. Kesadaran spiritual inilah yang seringkali kita matikan dalam hidup kita, tapa mate tahu kupi, gabe marhua, tapa homol-homol dosa tak, dangulu tahu kapon, dangulu tapa buat tu debata, adang di boto debatai ise madok, adang di dajolmai, tutu dang di dajolma, alai di dade debata. Halak na mangokui dosana. Didok debata mamarhite hatani debata sadarion. Ayat 8 rodi ayat 10. Sada adong 5 amanginang. Napatuduh naparjolo dipatuduh debatado akadalan
nadenggan marhite hata dohot pangajarion tu aka namarsi hohot di bana. Tu aka namanopoti dosana. Allah menunjukkan jalan pengajaran kepada barang siapa yang mengaku dosanya. Dipatudu di patadalan, odo dalan nadinggani. Marite pangajarion. Asa merhua, asa ngulunai unang belilu. Asa merhua, asa ngulunai unang bedidak dati mardosa. Aito kinai marpaska nama hita. Sada sian Jumat Agungi nama cai apit tu bagasan ngulu ni partodiota ima marulaun nabadia. Di bagasan ulaun nabadiai di dok. Unang be dati mardosa. Asa unang be tidak dati jolma, asa unang be tidak dati akan aporsea mangulahu dosa di bagasan nguluna. Atau asa unang dati mardosa, madabutu bagasan dosa, totu ikon mangulu do jolmai di bagasan hata ni debata. Bagaimana dalam kehidupan kita sukacita bersama firman menjadi bagian hidup kita. Lasni roha di bagasan hata ni debata. Alatara jumi hata ni debata ido nama mudai hita. Nama ngajari hita. Napatudu hodalan sidarata. Asa margogo hita di bagasan nguluon. Napaduahon di dok ditatap debatado sa luhut panggulmiton ni ngulum. Ditatap debatado sa luhut panggulmiton ni ngulum. Dangadong nahulip di jolo ni debata. Allah molo tabadikon di 2 Samuel bidu 12 ayat 12. Didok di 2 Samuel bidu 12 ayat 12. Aina niulahomi dinahulip papatarokku mai diadupan ni sadok Israel dohot diadupan ni mata niari. Diripu Raja David ula-ula nasodenggan taringo tu Betseba, taringo tu si Uria, na disuruh iba na marporangi, dang diboto debata, dang diboto jolmanasi. Alay Roma hatan debata, ay nanulahomi dinahulip, papatarokku mai diadupan ni sadok Israel, do diadupan di mata niari. Menyatakan bahwa di dalam kehidupan kita, ketika kita berada di hadapan Tuhan, ketika mata Tuhan melihat segala perjalanan hidup kita, sepandai apapun kita menyembunyikannya, Allah tahu. Diboto di bata. Pusu ni ate-ate taipe diboto di bata dui. Nampe so diulahu dope, sakap dope marhusor di bagasar roha nam pikirata, iboto di bata. Ala marhua, nani do nakin, pamereng ni mata ni di bata. Manonggor satu bagasan ate-ate nang pikirata. Atau molo manatap manonggor do debata di saluhut panggulmitor ni ngolutta. Jamot kita. Hati-hati di dalam kehidupan kita supaya
segala perilaku kita seharusnya menjadi perilaku yang berkenan di hadapan Tuhan. Napa tuluhon didok unang patakang roham alai topoti masalah dosam. Di kobar doa manginang napa tuluhonon songon huda manang holodi. Ibadik kodoi molo taida ayat sia unang tung songon hoda hamu manang songon halodi naso marroha. Ayo do jot roha batu si jogal baut si jogal rukun. Ayo do maulna molonunga roha batu bohado mamutari molonunga si jogal baut bohado muse pau bahuni sampai adong istilah halak dang mampat dipodai jolo Roma sisilo inna manang jolo Roma Kristus Yesus padualion asamu bai inna muse dipatudos maut songon hoda manang holode marhua hora hoda do holode molo hoda taida ini binatang yang mempunyai kekuatan lari yang cepat, kekuatan menarik yang kuat. Alai idauta laos marhite hagugu unnaido muse manutun lomoni rohana. Sai marpangusadia doon tu dirina. Sai marpangusadia do tu lomoni rohana. Tu dia do holan nabu itu duk. Tu tali kokang ala marhua. Adong dung ni pamanat gabar ni kokang ni hoda. Adong hodai hola mucung na do dirahut dohot uluna. Adong muse hodai ipa masuk busi tu pamangan na baru dirahut muse mucung na. Ala marhua ala molo ditariki hacitan baru sok. Jojor na pangalahon ni jol masongoni jora au dung jolo hacitan. Unang masa songoni di bagasan ngulu ni halak na porsea. Unang jolo tartuk-tuk. Unang jolo tinggang. Unang jolo sahat parmaraan baru madok jora au. Alai marhite labok ni suara ni Tuhan Yesusi. Nama jauh hita Tuhan sesaan ni dosa. Tatopoti dosa tak. Jangan penderitaan, jangan rasa sakit, jangan tekanan hidup membawa kita untuk mau bertobat. Jangan hancur dulu baru kita bertobat. Tetapi mari hidup kita senantiasa diperbarui di dalam Kristus Yesus. Dido mana paupaton. Go asiniro hado halak nasai marhaposan tu debata. Bahwa hidup orang yang bersandar kepada Tuhan, yang mengandalkan Tuhan, go asiniroha ala marhua ala ida utama halak nama nopoti dosana go asiniroha do ibana isi nasihat debata ala hasala ani berubah do dung diakui ibana halak nama ngakui salana mulu idauta di bagasan nguluta ketika kita mengaku dosa,
ketika kita mengungkapkan kesalahan kita, apa yang kita dapat? Yang pertama, pikiran dan hati kita senang. Pikirata, rohata, gabe hehe mahita, lahu mangula-ulata. Niang mapakilalan, napaduahon, halak na mengakui dosana, hasalanna. Saya didok halak jolma na gentleman doi ina. Ahadu jolma na gentleman. Ini macam dia, walaupun dia salah, dia tidak mencari pembenaran diri, tetapi dia mengakui kesalahannya. Napa toluhon, dia mai. Halak naulo mengakui kesalahannya, ima jolma na terhormat dui. Dan saya luluanna pembelaan diri. Napa upato dia mai. Halak naulo mengakui kesalahannya, terjadi ma pembaharuan diri. Hamu bau niroha. Karena pertobatan harus diiringi juga dengan perubahan. Tidak benar orang mengatakan dak tutu halak nama dok jora maau alai dang urut dohot. Hamu bau niroha. Marhite pembahinanna. Dungi di dok mungse. Halak na olo manopoti dosana. Lam jonok lam solhot maibana tu debata. Odo asini rohani debata. Jadi kita melihat asini rohani debata dakola materi. Alai hadirio taun. Nagok panahiton. Nagok hahuranganon. Atong di bagasan hatani debata nakin didok go asiniro hado halak nasai marhapo satu tu jahuba debata boado nguluta sai toktong mangasahod debata jalan apar pudi go lasniro hado ngulu ni halak partigor dohot namar sihohot. Mula di bahasa Indonesia dikatakan orang benar dan orang jujur. Ape sayulu do sipata isalahon halak na jujur. Hope bajujur hulu hotau atong. Gak bisa dapat tak kok kan? Ulu do masa songoni amang inakan di bagasan nguluta taula ulauta marsitutu hita jujur hita alai sai roma hata ima perbuini na jujur dang dapo takkokan ina sai diri puibana holanido dalan laho daputan sedikit-sedikit berbohong gak apa-apa lah namuse molo mangulahu dosa doi nang na belga, nang na met na didok nai. Molo mangulahu gabus doi. Nang oti margabus, do godang margabus. Pakoroni aha gabe hebit ma di bagasan nguluna. Ai di pasomal ibana songoni. Go lasni roha penuh dengan sukacita. Orang yang hidup benar, hidup jujur di dalam Tuhan. Karena kejujuran dan kebenaran itu mengarahkan hidupnya melangkah bersama dengan Tuhan. Kita diajak pada saat ini amanginang boado hita marlasni roha di bagasat Tuhani. Boy hita marlasni roha di bagasat Tuhan parjolo sahali molot nunga ta akui dosata hasalata pos rohata bukado rohani debata
majakko kita. Bukadu rohan debata mangalihon hasesani dosa di bagasan nguluta molo adong kesadaran spiritual nakin tak akui ingot ma jangan dong nahulip ijolun ni debata marhite hasesani dosai margugu hita sian hagugu oni jupak tamalas ni roha nang olup-olup jala olup-olup tai idaota di bagasan nguluta upati nuhor ni dosa do hamatean aturan mengarah tu hamatean do pernguluta alai ala hasesan ni dosai gabe tu hanguluat do arah ni perdalanan ni nguluta gabe hanguluan nama noktong do jabarta ingop ma songon edei ahape namasa di ngolum Tuhan majaga ho lasni roha manangarsape Tuhan majaga ho danga dong nahulip siat jolun debata atong gok lasni roha mahita gok olop-olop mahita di bagasan nguluta ala marsihohot kita di bagasan rohana tigor mamuji debata jala sai di parohai sai di podai debata hita di dalan ni sidalanata toktong ma tapangasahot debata di bagasan ari-ari ni nguluta amin martangnya kita Goklas ni roha dohami ali Tuhan rotu jolom di manugut nyarion di hina denggan ni basam do pasu-pasum nama jauh hami marsaur manuguton mamujiho di tonga-tonga ni bagas jorom di bagasam mingguon di jauh dohami asamarlas ni roha di bagasat Tuhan dang jupang nami lasni roha molo soadong hasesani dosa ala didodoni dosa ido di parhatobat dosa ido ari-ari ningulu nami atong sesama dosa pangalasion nami Tuhan asa tarbaik kami hehe marulop-ulop marlasni roha di jolom debata perdengkan bahasa Tuho mahupasa tami, saluhut ngulu nami, iring-iring ma, podai ajari, pamereng ni si malulong muma, manatap manunggur hami, asa unang lilu hami, di hari-hari ni ngulu nami. Jala tarbahek kami marlas ni roha, ala go asini roham, diakka namar siho di bagasako. Unang loa sami songon huda manang haludi na tuduk marhite kokang alai padungo to dinami asaro tuho mamujiho do manopoti saluhut hasalan nami tuho mau pasatami ali Tuhan akayanak ruas ni huriam siada danak sekolah minggu, remaja, naposo, na di bagasa parsikolan nasida, na mengadopi akka ujian-ujian dohok manot Tuhon, parsikola dia, laho diuduti akayana konami, parbisuki manasida, patudu ma parbinotoan na dinggan, di akayana konami na mangaluli parkarejuan, patudu ma Tuhan japalan na lomak. Sa di bagasan ulup-ulup na sida, maka mulateon hinadinggan ni basam. Akayanakon ni huriam, nanay marhasuhutan, naunggo umur na sida.
patudu managa berokap nasida, sadani roha lahu pajong joko pardongan sari pion. Asa lamar tabalas ni roha nami. Dia keluarga muda nama kirim di perbuai ni bortian ali Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan. Tabai bilangan di tonga-tonga di keluarga nasida. Marhite hata tabani bilangan dohor asesorang dak danak. Marlas ni roha nasida ali Tuhan. Nang dia kaulau siganu pari aka natoras ruas ni huriam. Pasu-pasu Tuhan dia kaulaun siganu pari parkarejuan di kantor di dia penasida mangula pos dorohanami di bagasa parlinggo mamu pada ommu ali Tuhan panahit kopi 10 sion tarbahen nasida mangula hobar tulomo ni roham hubua kami ruas ni huriam lansia pasu-pasu Tuhan dongani nasida pargugui toktong nang sopot somarama somarina nang di bagasan habaluon homa Tuhan naga bedongan nasida hubuak kami na di bagasan habot ni roha ala jumulu na hinahulungan ni roha nasida ima di keluarga nenggulan boru silalahi sianwi rawasari cempaka putih homa Tuhan na mangapuli keluargaon homa Tuhan na mangalihon gogo di habot ni rohaon asa tumibu tarapul nasida nang ubuak kami secara khusus keluarga situa Linda sianipar boru pangaribuan dina jumolo natuari natoras boru nasida nyonya pangaribuan boru na 70 dir RSPAD homa Tuhan na mangapuli saluhut keluarga na tinadikon tarlumobi na posom inang situa Linda dongani Tuhan pargugui nasida makirim dopakko asa tumibu tarapul nasida nang ruas ni huriam na dibagasa parsahito pe saat tu homa Tuhan tu tangamu mau pasatami asa pe honomu tangamu na badiai mamasu-masu nasida ima inanami nyonya purba borus tumorang Grace Marsintat boru tambunan amang sintua inang sintua evangelis Tiorlina Borusianipar inang nyonya TP Simanjunta boru na 70 Naomi boru tobing amang marhulalan tambunan Daniel Erik Syahan inang nyonya luban tobing boru tapea Elpin Manik Nurmani boru sihombing Tumpal Nenggolan Beni Daniel Marpaung inang nyonya Simarmata boru simangucong inang nyonya Simanjunta boru Panjaitan inang nyonya Sintua Marbun boru Nenggolan Catherine Saputri na 70 amang Sintua SP Hutasoit Loise boru Siregar Edison Hutapea nyonya Siahan boru Sitanggang Las Maria boru Panjaitan Romi Hutagaul Andar Sidabalok amang KM Sihombing inang nyonya Simanjunta boru na 70 Hot na Tambunan, Oberlin Hasibuan, amang Evangelis Sintua Tarsi Torus, Raden Marpaung, amang TP Simanjuntak, Siti Mawar boru Silalahi, Alfredo Mikael, ninang nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tambunan, amang Sintua Daulat Janas Sitompul, Tiar Situmorang, inang nyonya Sitorus boru Nenggolan, Yeti Erika boru Sitanggang, debata para siroha pardenggan basa tuho mau pasatami akan hina hulungan ni rohanami na peag di podoman di rumah sakit manang di bagas nasida ape hom matangamu na badiai Tuhan mamasu-masu nasa ubat na ipangan nasida o ma Tuhan mangalehon hama malum
parhitea masaluhut dalam pangubation nasida nang aka keluarga na patupahon saluhut na Tuhan dongani pargogoi sarihon ngulu nasida asa tarbahen nasida marulupuluk muse mamuji pasangapon goarmu nabadiai. Debata pardinggan basa tuho mau pasatami pamareta negara nami saluhut panggonggomi lehon sahala nasiako ali Tuhan habisukat do todi nasiako asa dibagasat todi nasiako nasida manguluhon nang hubuak kami huriam HKBP Hatopan nang huriam HKBP Distrik Walu Jakarta nang huriam HKBP Rawamangunon pasu-pasu huriami tarlumobi saluhut parhaladu ni huriam HKBP Rawamangunon ramoti Tuhan ihot di bagasa sada ni roha laho marhobas laho mamuji ho ali Tuhan asa lamdasip pakubasion doh pamujion pasikop matuhan saluhut tangiang pamujio do parsobaun nami jala parbadiai ma asa tahu di jolom gabe hasangapon di goarmu nabadiai mangasahon Kristus Yesus martangnya kami asimaroham amin. Mare de mahita hut papungu pilihan.
pasap mapiliata tu adupan debata tapauduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na di bano gijang. Hodo haroroan ni saluhut silion lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami ma sian na nilehom tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasea kami peleanon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni rehoni oniro di Ali amanami na di banagijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banatongoon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samado sanami songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame dohot rasni roha jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di parsaur homma damena tu todim amin. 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 Di hamu nami nanami hanggi boto nami saluhutna kami sadok parhobas di Minggutta Sadarion siak kuriata HKBP Rawamangun Padita Situa pemandu lagu manang song leader pemain musik dohot multimedia madok tuhita selamat hari Minggu tetap jaga protokol kesehatan, memakai masker, doh cuci tangan, doh lan nasing. Didongani Tuhan mahita saluhutna di bagasan hai pason. Horas madihita. Horas. Lumayan ya. 200 lebih nih.
selesai di